Janniŋ m be duŋ na kibaaroolu kono bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. 14 new diplomatic appointment made. Moo 14 meŋ ye a loŋ ko wolu le be tara la Gambia ye banta la ka dookuwo ke jee, i ko i ye i tomboŋ ne de. Jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, i be tara la banku jumaa ɲolu le kaŋ Gambia tooyaa la. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la kiitibuŋo ye kaŋo dii, i ko i ye kewo samba kasoo la, remand, a ye sabati jee tumoo meŋ na i ye a bondi kiitiyo ɲaatinoo la, i ko a ye a faŋo bariŋ ne faa de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ kiitibuŋ jumaa le mu? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to ali be a moyi la National Health Insurance, kayita diwo meŋ ye a loŋ ko wo le be a sabatindi la, i ye jaararoo soto free lopitaanoolu to. A ka munta a be dii kaŋ ne de, bari moolu la miiroo fatata kayitoo ɲiŋ na kuwo to de. Moolu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la, i ko niŋ i ye a juubee yirika, niŋ i ye yirikaroo ke, siidulaa 100 wo 100, siidulaa 60, kene kuu problemoolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu land dispute bankoo kaŋ. I ko a ka saabu meŋ na, wo le mu moolu meŋ ye a loŋ ko a ka munta i maŋ foroyaa aniŋ criminalolu meŋ ye a loŋ ko tajirewolu, i ka lafi fitinoo wulindi la, wolu le ka a saabu bankoo kaŋ ɲaŋ de. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la i ko miliyoŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu le mu. I ko i be malaria vaccine dii la wolu le la de, meŋ ye a loŋ ko ite malaria walla a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be i maakoyi la puru malaria kana i muta, jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti, a daa muta la waati jumaa le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la Banjul flood victim, moolu meŋ ye a loŋ ko jiyo ye wolu le wudaayindi ka i bondi i la suwolu kono. I ko hani saayiŋ i maŋ muru i la suwolu kono de. Itelu be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ ali be a moyi la defense walla Bob Keita be kiitiyo meŋ kono. A ka munta balambayaa la karoo la, looyaalu mennu be looriŋ Bob Keita ye, aniŋ mansakundaa la prosecutorolu, i ye leetaroo janjaŋ walla i ye leetaroo talaa ɲoo teema de, i ye ɲoo safee leetaroo la, leetaroo ɲiŋ muŋ ne be jee, aniŋ i be muŋ ne fo kaŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12, Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake ka duŋ kibaaroolu kono, a ko 14 new diplomatic appointments made. Lamin Caam, wo le ye a safee Standard Newspaper ko meŋ siyaata moo 12 ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ puru i si tara Gambia tooyaa la, banta la bankoolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko Gambia la dinkiraalu be wolu to, i ye a yitandi. A ko moo meŋ ye a loŋ ko a la kuwo to soosoori daa ti jee, Standard ko wo le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta i ye. Kabiriŋ ate be a fo ke waatoo meŋ na, i ko moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i ye dookuwo dii la banta la bankoo kaŋ puru ka tara Gambia la embassy to, meŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono. I ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ doolu be jee, i ye wolu la makaamoo lafaa, doolu be jee wolu be dinkiraalu meŋ to, i ye i bondi jee ka i samba dinkiraa koteŋo to, i ye a yitandi. Meŋ sutiyaata kuwolu la kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Standard ye, a ko i ye Rambo Jatta, meŋ ye a loŋ ko faŋ ate le mu parti kuntiyo noomalankoo ti APRC. I ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke consular ti Gambia la embassy meŋ ye a loŋ ko wo le be South Africa, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu kuntiyo ti Gambia Alliance for National Unity, Sheikh Tidiane Hydara. I ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke Gambia la ambassador ti Cuba bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, Vincent Mendy, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye ate tomboŋ puru a si ke deputy ambassador ti wo dinkiraa kiliŋo ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko mu retired general Lang Tombong Tamba, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ ate bi taa Gambia tooyaa la Russia bankoo kaŋ ka ke deputy head of mission ti, walla ka tara kuntiyo noomalankoo to, nooma wo dinkiraa ɲiŋ to Gambia tooyaa la, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ ko i nana keta nuŋ députéo ti, a be kono Busumbala la, meŋ ye a loŋ ko a nana keta nuŋ Busumbala la député ti, Sekouba Jarju, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke first secretary ti Gambia la mission o, wallanti meŋ la embassy meŋ ye a loŋ ko wo le be Mauritania, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama a mooɲoo meŋ ye a loŋ ko wo mu Seku Maronna ti, anduŋ a nana keta Latrikunda la député ti, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke consular ti Gambia la embassy, wallanti meŋ Gambia la dinkiraa meŋ ye a loŋ ko wo le be Maroc. Ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be tara la wo dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, Alhaji Jawara, meŋ ye a loŋ ko a nana keta Lower Badibou la députéo ti, i ko ate fanaŋ mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la first secretary ti Gambia la embassy meŋ ye a loŋ ko wo le be Riyadh, Saudi Arabia bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko Saja Jarju, ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la makaamoo lafaa ka bo ate ɲiŋ first secretary, ka taa ate ɲiŋ consular yaa la, i ye a la makaamoo lafaa ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko ka ke first secretary ti, kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a be nuŋ consular yaa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Suntu Touray, meŋ ye a loŋ ko i ko ate mu consular ti Gambia la High Commission meŋ ye a loŋ ko wo le be Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ mu London ti. I ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la makaamoo lafaa ka a ke deputy high commissioner ti, wo le meŋ be siiriŋ Gambia bankoo tooyaa la London jee, a noomankoo, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a la makaamoo lafaa puru a si ke wo palaasoo to, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, Bakary Singhateh, meŋ ye a loŋ ko i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a munta a be nuŋ daameŋ, wo le mu ate ɲiŋ KMC ti. I ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a tomboŋ ne puru a si ke first secretary ti Gambia la embassy meŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ UAE, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, Bala Musa Kante, meŋ ye a loŋ ko a nana mu nuŋ deputy governor ti North Bank Region, i ko ate mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a ye ke protocol officer. officer ti, i ye a yitandi. Aji Fatou Joof, miŋ ye a loŋ ko wo mu Principal Assistant Secretary le ti, Office of the President. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke First Secretary le Gambia la High Commission miŋ ye a loŋ ko wo le be India bankoo kaŋ, i ye a yitandi. Fatou Kinneh Jobe, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko a nana be nuŋ Gambia la ambassador, miŋ ye a loŋ ko wo le be China. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tomboŋ puru a si ke Gambia la Deputy High Commissioner ti miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama fanaŋ, i ko niŋ i ye a jiibee, meŋ ye a loŋ ko wo le Suleiman Omar Njie. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu permanent secretary ti, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la. I ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye ate tomboŋ puru a si ke deputy head of mission ti, kuntiyo noomalankoo, Gambia la embassy miŋ ye a loŋ ko wo le be China. I ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a ke wo makaamoo to, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko moo 14 miŋ ye a loŋ ko wolu mu moo kutoolu le ti, i be tara la Gambia tooyaa la bantala bankoolu kaŋ. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ ne. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ, doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i fintita i diyaamuta. A bee kono Sekouba Jajo, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kuŋ safeeroo ke a la Facebook o to, kabiriŋ ate be a safee kaŋ waatoo meŋ na. A ko niŋ i ye a jiibee de, i be a tara la ko Ala ye kuwo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta wala harijewo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka tardee le, bari a buka balaŋ, a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, saayiŋ a naata le, a naata waati le la, waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta. Wo ɲaama faŋ m be Ala tentu la, a ye ɲiŋ mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii n na. Meŋ ye a loŋ ko wo le be janjaŋ kaŋ jamaa labaŋ bundaa to, His Excellency President Adama Barrow, ko a ye n tomboŋ ne. Tooɲaa le mu, kuwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a keta le. Wo ɲaama faŋ President Adama Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be a tentu la, a ye ɲiŋ mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le dii n na, aniŋ lannoo miŋ ye a loŋ ko a tententa ka wo le soto n ye. Aniŋ wo ɲaama kuwo ɲiŋ ye n seewoo. Aniŋ wo ɲaama m be tenteŋ na ka foroyaa a ye, ka dookuwo ke a ye, aniŋ fanaŋ bankoo fanaŋ ye, Sekouba Jajo. A ko wo ɲaama faŋ m be i laamaaniyandi la waatoo bee la ka a fo i ye m be tara la i fee le, i ye ɲiŋ mantaa beŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dii n na, puru ŋa dookuwo ke n na bankoo ye koteke, i ye a yitandi. Jamaanoo fanaŋ, itelu fanaŋ ye a safee. I ko Alhaji Jawara ate fanaŋ kumata de. A ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ɲina ntelu la, wala a maŋ a ɲaa kaasi n na kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye m boyi ɲiŋ karte fayoo la. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, a ka tara n jiibee kaŋ ne, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ntelu niŋ n na dimbaayaalu nene maŋ a miira ko President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a bota n koto le. Bayiri niŋ i ye a jiibee, waati wo waati a ka n kumandi le, ka n kumpa bo wala ka n jiibee. Wo ɲaama faŋ President Adama Barrow, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko moo kende baa le, m be tenteŋ na puru ka i la agenda wala i la miiraliyaa aniŋ taamandiri ɲaa, m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be tenteŋ na ka wo faasaa, i ye a yitandi. Usman Rambo Jatta, miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye ate fanaŋ tomboŋ puru a si ke Gambia la consul ti ate ɲiŋ South Africa. Ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a yitandi. A ko meŋ ye a loŋ ko wo le be janjaŋ kaŋ ate ɲiŋ jamaani labaŋ bundaa to, ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye n tomboŋ ne. A maŋ a loŋ fo ko i ye n ke consuloo le ti baŋ, fo consular le mu baŋ. A ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲininkaaroo ke. Kabiriŋ kibaari taalaa ye a ɲininkaa ɲiŋ soomandaa, wo ye muŋ ne firiŋ? A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a saba a ko a la tombondiri leetaroo ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ futa a ma foloo, a ko a fanaŋ be a moyi la a moyi kaŋ ne. Ate ye a fo nuŋ King FM ye ɲiŋ soomandaa. Rambo ko a be a moyi la a moyi kaŋ ne, kibaaroo maŋ futa a ma, leetaroo maŋ futa a ma. Biriŋ m bota wo kibaaroolu to, ŋa Foroyaa la kibaari kayitoo cika, i la kibaari taalaa Kemeseng Sanneh, jamaa ye a loŋ Kexx, wo le ye safeeroo ke. I ko mansakundaa la karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu state prosecutor ti, aniŋ defense lawyer, meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ Baboucarr Keita tooyaa la, jamaa ye a loŋ Bob Keita. I leetaroo safee ɲoo ye de, i be ɲoo jaabi August karoo tili 11, 2022, meŋ be dendiŋ sample collectionoo la, walla ka kisikisiroo ke Baby M aniŋ a baamaa, jumaa le mu dindiŋo faamaa ti, leetari kuwo ɲiŋ to, walla sample collectionoo ɲiŋ to, i ye a yitandi kibaaroolu to. I ko state lawyer, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa la karoo la, Alassana Jobe, a safee Solicitor General tooyaa la meŋ mu leetaroo ɲiŋ ti, ka a ke defense lawyer ka i hakkiloo bulandi, meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ Bob Keita tooyaa la, ka a fo i ko de, ɲiŋ luŋ kaari loŋ m be sample collectionoo ke la, bari fanaŋ biriŋ a ye wo safee, lawyer Kadijatu Jallow meŋ ye a loŋ ko ate le fanaŋ be looriŋ Bob Keita tooyaa la, aniŋ a la keebaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lamin S Kamara ti, i ye safeeroo ke ka i jaabi ɲiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ to, i ye a yitandi kibaari taalaa la. I ko niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, August karoo tili 9, 2022, defense lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ Bob Keita tooyaa la, i ye a sabatindi, aniŋ i ye a yitandi faŋ, i ko ɲiŋ sample collectionoo meŋ ye a loŋ ko kisikisiroo ka a juubee, meŋ be dendiŋ ɲiŋ DNA to. I ko itelu te i daa bula jee, anduŋ i te maabee la ka a juubee, a be ke kaŋ ɲaadii le. Bari daliiloo mu meŋ ti, i ko itelu faŋo la dookuwo ye meŋ daamuta, i te wo koto sinna de. Bari faŋ, itelu ye safeeroo ke ka taa high walla appeal court, meŋ be dendiŋ ɲiŋ sample collectionoo la, meŋ be dendiŋ ɲiŋ DNA kuwo la, ka a yitandi i la ko de, appeal court ɲanta burukali ke la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le keta high court, i be damooriŋ walla i be wo le lamoyi kaŋ, janniŋ kuwolu be tii loŋ na foloo. Kumakaŋo maŋ bo appeal court bulu. Woto itelu te maabee la ɲiŋ DNA test la, i te maabee la sample collectionoo la meŋ mu kisikisiroo ti, ka a juubee kuwolu be laariŋ ɲaadii le, defense lawyer ko i te maabee la jee, i ye a yitandi kumakaŋo to. Wo kamma la, biriŋ i be diyaamu kaŋ, i ko ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le fo teŋ, m be looriŋ wo dulaa kiliŋo to hani saayiŋ, wo kamma la m be a fo la i ko, a be diyaamu kaŋ defense walla mansakundaa la karoo la de. A ko m be a fo la i ko, ali la ɲiŋ, ali ye meŋ fo teŋ ka n kani, ka kanindiroo ke ntelu bulu, puru ŋa naa ŋa maabee ŋa witness ke, ɲiŋ yeletaa la walla sample collectionoo la, ntelu te maabee la jee, Bob Keita la lawyer le ye a yitandi. Lawyer Assane Jobe meŋ ye a loŋ ko ate le be ka mansakundaa la karoo la, meŋ mu prosecutor ti, a fanaŋ ye a jaabi leetaroo to de. A ye a fo faŋ, a ko defense lawyer le, ali be meŋ fo kaŋ teŋ, ntelu niŋ i ye a je ŋa ali kumandi walla ka a fo ali hakkiloo bulandi ko m be yeletaa ke la walla m be sample collect la ka a juubee DNA test ɲiŋ, a ka munta a maŋ ke ko prosecutor walla a maŋ ke ko kumakaŋo bota ntelu le bulu. Kumakaŋo bota meŋ bulu wo loŋ court de, kiiti buŋo wo le ye a sabatindi. Wo kamma la faŋ, court decision walla kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko bota kiiti buŋo bulu, ntelu be wo le sembentuyaa kaŋ. A maŋ ke ko ntelu suulata ali la jee le de, a ye a yitandi. Your decision is not to comply with the court order. Ali ye simfaa meŋ taa puru ali te i lamoyi la kiiti buŋo la kuwo la. Saayiŋ de a be a fo kaŋ defense counsel ye de, a ko ali ɲanta wo faliŋ na le de, ali naa ali ye i maabee ɲiŋ sample collectionoo to, mansakundaa la moolu ye a yitandi. Jobe maintain that, hani saayiŋ lawyer be diyaamu kaŋ de, meŋ mu state prosecutor ti. A ko de, ɲiŋ DNA collectionoo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu sample test i be meŋ ke kaŋ, a ko a maŋ ke ko a bota prosecutor le bulu de, walla meŋ mu mansakundaa la karoo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a maŋ ke itelu kaŋ duɲoo ti, puru niŋ a tara i be kisusiroo ke la, puru ka i la seedeyaari kuwolu sabatindi meŋ mu evidence gathering ti. A maŋ ke i kaŋ duɲoo ti, puru i ye moolu bondi a kalama meŋ ye a loŋ ko wolu le mu defense ti. Niŋ i ye a je itelu be i bondi la a kalama, mansakundaa la moolu be diyaamu kaŋ, i ko kumakaŋo bota kiiti buŋo le bulu, wo le ye a tinna ntelu faŋ be wo sembentuyaa ka a yitandi. He said the defense lawyers are aware of their client. Ka munta ko de, itelu defense lawyer de, itelu bota i la tuumirimoo ɲiŋ a la luwaa walla a la ɲantoo kalama le meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la luwaa meŋ mu marali kitaaboo ti, a ye meŋ dii a la, i ko itelu bota a kalama le, anduŋ kana i be kuu wo kuu ke la, a be ke la kumakaŋo le ti meŋ ye a loŋ ko a bota kiiti buŋo le bulu, a ye a yitandi. Our intention was the court. N na kumakaŋ walla n na miiroo mu daameŋ, walla n na ŋaniyoo mu meŋ ti, wo le mu, kiiti buŋo ye kaŋo meŋ dii, ko niŋ a tara a be ke la, a ɲanta ke la ali ɲaa la le. Wo le ye a tinna fo ntelu be ɲiŋ ke kaŋ, a ka munta mansakundaa ye taŋ ne. For the purpose of transparency, puru lankenemoo kamma, a bee seneyaa. Wo le ye a tinna ŋa ali invite faŋ walla ŋa ali bondi a kalama. Woto, ali ye simfaa meŋ taa ko ali te maabee la, ali a juubee kuu de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ ɲiŋ sample collection m be meŋ ke la teŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu biological sample ti, a ɲanta ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be bo la dindiŋo bala, aniŋ dindiŋo baamaa, a ye a yitandi kibaari taalaa. Lawyer Kadijatu Jallow meŋ ye a loŋ ko Bob Keita la lawyer, a be wolu le kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ, ate fanaŋ ye safeeroo ke ka a yitandi ko, nte ŋa ali jaabi meŋ na kumakaŋo to koomanto, hani saayiŋ ntelu be looriŋ wo le kaŋ de. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, jaŋ maŋ ke dulaa ti meŋ ye a loŋ ko m be ɲoo saba la ɲiŋ kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ luwaa la karoo la, meŋ be dendiŋ WhatsApp la, a ye a yitandi. We regret to inform you that our positions contained in our letter, August 19. M be a fo la ali ye ko de, n na kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ leetaroo to, meŋ ye a loŋ ko ŋa wo le safee August karoo tili 9, hani saayiŋ ntelu be looriŋ wo loodulaa kiliŋo le to de. Kadijatu Jallow ye a yitandi meŋ ye a loŋ ko a be defense lawyer le kono. Hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ, a ko hani saayiŋ ŋa meŋ fo ali ye m be looriŋ wo le to, anduŋ n te faliŋ na, n te kummaamaŋ na, n te jiijaa la, hani saayiŋ m be wo le to. Kadijatu Jallow hani saayiŋ a be diyaamu kaŋ, ka a yitandi ko de, ntelu la maabeebaliyaa ɲiŋ kuwo to, a maŋ ke ɲoo saba ti faŋ, ntelu niŋ Attorney General Chambers teema, meŋ mu mansakundaa la karoo la mennu ka moolu kiitindi, ntelu la ɲiŋ ɲoo saba, walla a maŋ jari faŋ ŋa ɲoo saba. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ntelu be looriŋ daameŋ, a maŋ ke ko, ntelu be balaŋ kaŋ kiiti buŋo la kumakaŋo la. A maŋ ke ko de, kumakaŋ ne meŋ ye a loŋ ko a bota kiiti buŋo le bulu, m be n na balambaa yitandi kaŋ. Ntelu ye meŋ yitandi a seneyaata le, ka a yitandi ko de, ntelu te n faŋo la koto siŋ na de. Bari ŋa a fo ali ye le ko, ntelu ye defense walla ŋa safeeroo ke ka taa appeal court, janniŋ wo kumakaŋo be bo la jee, janniŋ kuwo be a niijii la, ntelu be looriŋ wo le to hani saayiŋ de, Kadijatu ye a yitandi. We believe that this is not the time and forum to discuss. Ntelu ye a je ko ɲiŋ maŋ ke waatoo ti, aniŋ a maŋ ke dulaa ti puru ka ɲiŋ kuwo kacaa. Wo kamma la, the legality or otherwise, a la sabatoo luwaa la karoo la, walla karadoo la, a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko n niŋ ali be a kacaa la faŋ, Kadijatu ye a fo mansakundaa ye. Sufficient to say that when we reach to the bridge, we will cross it. Ka a yitandi la ko meŋ ye a loŋ ko wo le faŋ kummaayaata. Niŋ ntelu futata bridgeoo to, ntelu be a kuntu la le de, anduŋ m be a kuntu la ɲaameŋ, n te wo fo la ali ye de, a ye a fo mansakundaa la moolu ye. She reiterated that, hani saayiŋ a be a bambandi kaŋ de, a ko i ye fayiloo meŋ ke, walla i ye safeeroo meŋ ke ka taa appeal court, walla Gambia Court of Appeal. A ko wo kamma la, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ kiiti buŋo la order, July karoo tili 7, 2022, ka taa July karoo tili 13, 2022, aniŋ fanaŋ, July karoo tili 27, 2022. Wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be baturoo ke kaŋ. Anduŋ applicationoo ɲiŋ meŋ be dendiŋ kumakaŋo la meŋ ye a loŋ ko a be bo la i bulu, hani saayiŋ wo maŋ naa foloo de. Wo kamma la ntelu te kuu ke la meŋ ye a loŋ ko a be n na kumakaŋo walla n faŋo la dookuwo koto siŋ na, defense lawyer le ye a fo mansakundaa ye. In another development, i ko kuu kutoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fintita jee, Bob Keita ɲiŋ na kuwo la, i ko aramisata walla arajuma tambila, August karoo tili 12, i ye Bob Keita bondi Mile 2 meŋ ye a loŋ ko i ye a escort, ka a samba Edward Francis Small Teaching Hospital, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Banjul la lopitaani baa ti. Daliiloo meŋ ye a tinna i ye a bondi jee ka a samba jee, wo lemu a ye taa seedeyaari ke kuu la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu sample collection ti, walla kisusiroo meŋ be dendiŋ ɲiŋ DNA la, i be meŋ ke la Baby M bala, aniŋ a baamaa, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Wo kamma la i ko biriŋ i ye a bondi jee, mennu ye a loŋ ko wolu le ye a escort, wolu le mu moo fula, mennu mu prison warderolu ti, walla moolu mennu ye a loŋ ko i be dookuwo la prison, aniŋ medico meŋ ye a loŋ ko wo marata booroolu la karoo la, ɲiŋ dulaa kiliŋo. diŋo to, anduŋ fanaŋ, i ye a bondi Mile 2, i ye a yitandi kibaari taalaa la ko i taata fo bundaa la meŋ ye a loŋ ko wo le mu Edward Francis Small Teaching Hospital puru ka duŋ. Bari ko bopu ye balambaa yitandi de. A ko i ko nte duŋ na ɲiŋ lopitaanoo to bii, nte duŋ na jee sooma. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, n na looyaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ nte tooyaa la, i ye safeeroo ke prosecutorolu to le, walla i ye safeeroo ke mansakundaa la moolu ye le, meŋ be dendiŋ ɲiŋ kuwo la, anduŋ i ye a fo ali ye le ko, janniŋ appeal walla janniŋ leetaroo be bo la appeal court, itelu te daa bula la ɲiŋ DNA kuwo to, wo kamma la ali ye n naafee ɲiŋ lopitaanoo to, nte duŋ na lopitaanoo to, bopu ye a fo lopitaanoo walla moolu ye. The medic went and informed the people. Bari a ye wo fo lopitaani bundaa la, i ko meŋ ye a loŋ ko wo le be marata, walla lopitaanoo, walla wo le marata booroolu la. A dunta jee ka moo doolu kalamutandi a la, ka a yitandi i la ko, Bob Keita fele bundaa la de, a naata fo lopitaani bundaa la, a ko a te duŋ na bii, a te duŋ na sooma. A ko bari fanaŋ, daliiloo meŋ ye a tinna a te duŋ na, wo le mu a la looyaalu ye kumakaŋo meŋ fo mansakundaa la moolu ye, a ko hani saayiŋ a be looriŋ wo le to, itelu be wo le batu kaŋ janniŋ kumakaŋo be niijii la, walla janniŋ kumoo be bo la appeal court bulu, a ye a yitandi kumakaŋo to. Lawyer Hassan Jobe, meŋ ye a loŋ ko ate le be looriŋ mansakundaa la tooyaa la, walla prosecutor, meŋ ye a loŋ ko state lawyer le mu. Ate fanaŋ, aniŋ clerko, meŋ ye a loŋ ko a bota naŋ Bundung High Court le, aniŋ doctoro meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta test ɲiŋ ke la, walla ka sampuloo ɲiŋ taa. I fanaŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ konoto. When he came out, biriŋ a fintita naŋ, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Alassane Jobe ti, mansakundaa la lawyer, a ye a fo Bob Keita ye ɲiŋ kuu kiliŋo. A ko a ye duŋ naŋ, ŋa naa ŋa ɲiŋ sample test ke, walla i ye a seedeyaari ke ɲiŋ kuwolu la meŋ ye a loŋ ko m be wo le ke la. Bob ko a ye ko nte niŋ ite maŋ business soto de, walla n niŋ i maŋ haaju soto, woto kana diyaamu n ye, a ye a fo a ye. Kaatuŋ ŋa a fo a ye le ko, n na looyaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ tooyaa la, i ye a fo i ye le i ɲanta meŋ ke la, anduŋ i ye a fo ko looyaalu ye le, walla i ye a fo mansakundaa la moolu ye le, muŋ ne ye a tinna i bi naa i be a fo la n ye. Mediko ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu fanaŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko ate le mu jaarilaa ti jee. Ate fanaŋ taata konoto, a ye waati tara jee, meŋ ye a loŋ ko a niŋ doctor fintita naŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta test ɲiŋ ke la, wolu fanaŋ ye waatoo taa puru ka Bob diyaamundi, ka duŋ lopitaanoo to puru ka taa witness ɲiŋ sample collection. Bob Keita be loo dulaa meŋ to, a be wo le to, a maŋ jiijaa de. A ko i ye ko nte duŋ na lopitaanoo kono. N na looyaalu ye a fo ali ye le ko i te daa bula la ɲiŋ sample collection to, ɲiŋ DNA kuwo to, wo kamma la nte fanaŋ be wo le to de. Nte duŋ na bii, nte duŋ na sooma. I ko biriŋ a ye wo fo, i naata a murundi Mile 2 koteke, Bob maŋ maabee jee ka taa witness. A kamanta, i be meŋ yitandi kaŋ wo le mu i la fanaŋ Bob Keita puru a ye ke, walla a ye maabee, a ye ke a ɲaa la, puru a ye si ka ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a si a seedeyaa, meŋ be dendiŋ i la fa taamanseeroo meŋ taa la, dindiŋo bala meŋ ye a loŋ ko wo le banta. Ko i be ɲoo saba kaŋ dulaa to meŋ mu ɲiŋ DNA kuwo ti. I ye Bob bondi kasoo la ka a samba puru a si witness, walla a ye ke seedee moo ti, biriŋ i be yeloo taa la dindiŋo bala, aniŋ dindiŋo baamaa. Bob ko a te duŋ na, a ko a la looyaalu ye meŋ fo ate fanaŋ be wo le to. Bari wolu ye a fo le ko, itelu ye appealoo ke le, appeal court, meŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be High Court santo la, ka ɲiŋ kuwo buruka, meŋ mu ɲiŋ DNA kuwo ti. I ko janniŋ wo be bo la jee, itelu be looriŋ daameŋ i be wo le to. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, Standard wo le be n bulu, hani saayiŋ teŋ ŋa ko ex-finance minister says President Barrow's salary ridiculously high. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper ko meŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la aniŋ fanaŋ, a ka be moolu ti meŋ ye a loŋ ko fankuntiyoo le mu a ti United Democratic Party kono, i ko Amadou Sanneh, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo ko President Adama Barrow, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a la karifaajoo puru ka a lafaa, ka a bondi dalasi 255,000, ka a samba 331,000. A mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ko wo siyaata baake le, anduŋ faŋ fo a be ke noo la tenteŋ kuu ti, a ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ saŋ tambilaa, i ko mansakundaa keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i ye kankulaaroo ke ko i lafita ka feeroo landi. Feeroo meŋ ye a loŋ ko a be tara laariŋ meŋ kaŋ wo le, puru ka a je ko de, dookuulaalu la joo i si faliŋ ɲaa ke a la. I be a je la ko ka a niŋ baluwo kuŋo tembendi bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko wo ɲaama faŋ a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, i ko wo be kumaasi la nuŋ. Ate ɲiŋ July karoo, karoo meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono, a be kumaasi la wo le la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ lookuŋ fula koolaa, National Assembly walla lookuŋ fula koomanto, National Assembly meŋ mu député buŋo ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i sonta kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko, minister keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, bankoo la depensoo a ye a muruŋ kaŋ, ka a samba naŋ i ɲaa koto, ka a fo i ye de, ka a ye contrôle ke dinkiraa doolu to. Daameŋ ye a loŋ ko a ko i ye 100 wo 100 siidulaa 30, a lafita ka wo ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, a be joo lafaa la wo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Keeɲaa to meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko moo jamaalu bi jee i ye kuwo ɲiŋ jalayi, ko feeroo le meŋ ye a loŋ ko, mennu ka kodi jamaa soto ka i la kodoo lafaa, mennu ye a loŋ ko wolu la joo maŋ feŋ sii, wolu te a lafaari te ke la jee, i ye a yitandi. I ko walla lafaari haalamaa te ke la jee, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, meŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, Sanneh, i ko a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo Standard ye de. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ joo lafaa meŋ ye a loŋ ko wo le keta, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke daliiloo meŋ kamma, wo le ka a je faŋ ko de, mennu ye a loŋ ko wolu le ka jamaa soto, wolu si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i la sotoo si lafaa, anduŋ mennu be duuma, wolu si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko sotoo ɲiŋ te lafaa la wolu la karoo la, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, peresidaŋo la joo de, m maŋ a bee kensuŋ ɲoo kaŋ. Bari niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, ŋa moo doo je wo ye a fo ko peresidaŋo ka meŋ soto, 500,500, a mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka wo le soto, a ye a yitandi. Ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake walla a siyaata. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, i be a tara la ko de, mennu ye a loŋ ko wolu le be duuma, dalasi 1500, doolu be jee wolu joo wolu la. Anduŋ wo ɲaama wo 1500, hani maani bootoo a te a sii la, sakontuma buŋ joo a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ ka meŋ yitandi wo lem, ɲiŋ joo lafaa de, i ye a wulindi ka moo doolu le bi jee miŋ ye a loŋ ko, ka wolu la poosoo fandi. Mennu ye a loŋ ko wolu le mansakundaa la dookuulaalu ti, mennu ye a loŋ ko fuwaaroolu lem, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲinata wolu la le a yitandi. Ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a naata kere nuŋ minisita ti, meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, Amadou Sanneh, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a ko keeɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, ate ɲiŋ joo lafaa la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo te a londi noo la bulu kaŋ. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, a keta tumaa le la, tumoo miŋ ye a loŋ ko, bankoo la fankoo, karaŋo la bundaa, jaati kendeyaa la bundaa, senoo la bundaa, a bee be boyi kaŋ ne a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i taata lopitaanoo ɲiŋ to, i be lafiriŋ wisteeroo kendemaa la, tubaaboolu ka meŋ kumandi scanners la. Amma miŋ ye a loŋ ko wolu lem jooraŋolu ti, i ka moolu baloo kono jiibee meŋ na. A ko moolu miŋ ye a loŋ ko wolu mu fuwaaroolu le ti, saayiŋ forosewoo le be laariŋ i kaŋ. Ka a je ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko dalasi 6000 ka taa wo joo, private clinic-olu to walla lopitaanoolu mennu maŋ ke mansakundaa taa ti, puru i be baloo wistee noo la ɲaameŋ a yitandi. A ko niŋ wo keeɲaa be keriŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, muŋ ne ye a saabu peresidaŋo be soŋ na ɲiŋ joo siifaa ate ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka wo muta karoo kari, anduŋ a be kontaaniriŋ, a be siiriŋ a kaŋ a yitandi. A ko ɲiŋ mansakundaa de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ sila soto walla taaraŋ sila maŋ tara i bulu, i be meŋ taa kaŋ, tubaaboolu ka meŋ kumandi no direction na, i ye a yitandi. Amadou Sanneh kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mansakundaa kabiriŋ i ye ofisoo taa, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tara de, i be a tara la ko bankoo juloo miŋ ye a loŋ ko wo le be a la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a fuumata le de a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i dooɲoolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le ka i buloo duŋ ɲoo bulu, sakontuma mennu ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, wolu ye a fo i ye le ko mansakundaa, i ɲanta ka dapansoo talaa le, i ka kodoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soto, i ye a dundi safaaroo kunto, i be a je la ko a si kodi doo wuluu i ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, i ye feeroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, wo lem ka pooroo ɲiŋ ka a lafaa, anduŋ wo ɲaama faŋ, wo pooroo ɲiŋ na lafaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ko de nuŋ, saayiŋ mbaarita wo naata a bulata, saayiŋ mbaarita wo lafaaroo ɲiŋ keta, bari wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke noo a yitandi. A ko major government projects, mansakundaa la project baalu, miŋ ye a loŋ ko i be jikiriŋ wolu la, wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲoyita i kumbaliŋo la le a yitandi. What they are doing is investing in elephant projects. M be meŋ je kaŋ wo le mansakundaa ka munta seewu la senoo i be wo le ke kaŋ. Ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka siloolu niŋ feŋ koteŋolu, ka wolu dookuu bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo dookuwo ɲiŋ niŋ i be a ke la, i ka tu dontoroolu la. Anduŋ wo ɲaama faŋ dontoroo taata fo a ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka kodoo taa, meŋ bi taa kaaɲaŋ na biliyoŋ 15, a ka wo sii le a yitandi. Wo naata a saabu faŋ bankoo saayiŋ teŋ, juloo miŋ ye a loŋ ko wo le be a bala, a taata kaaɲaŋ biliyoŋ 88 a yitandi. A ko Gambia diŋolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ i be a jiibee kaŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ dunoo miŋ ye a loŋ ko wo le be bula la a nooma, a ka munta a be laa la banku diŋolu le kaŋ de, Sanneh be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko President Adama Barrow la mansakundaa, i mu mansakundaa le ti miŋ ye a loŋ ko i la load line be ɲaa la ka wo kaŋ ne a yitandi. They just do what they want. Meŋ diyaata i ye i ka wo le ke, anduŋ wo ɲaama faŋ, i be ke mulunta Yahya Jammeh la mansakundaa la, miŋ ye a loŋ ko a be m batandi kaŋ baake a yitandi. All these things are affecting every Gambian. Ɲiŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ, a be moolu bee le batandi kaŋ, anduŋ wo ɲaama faŋ a keta ɲaa wo ɲaa ɲaama, meŋ ye a loŋ ko mu n na feŋo ti, a ɲanta ka tara tankoo kono le a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko bankoo doolu bi jee, wolu mu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka julayandiŋolu ke, aniŋ safaaroo la karoo la, bari semboo maŋ wara. Kabiriŋ coronavirus ye i mantoora, kabiriŋ i muruta naŋ, wo bankoolu be wo julandiŋolu, i be i faasaa kaŋ ne. Bari a ko Gambia bankoo kaŋ, kabiriŋ corona tambita, walla corona la mantooroo ɲiŋ, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a laata bankoo kaŋ. Hani fo saayiŋ, a ka munta de, fankoo dépense maŋ naa, miŋ ye a loŋ ko i ye a landi puru ka moolu faasaa, mennu ye a loŋ ko wolu mu julandiŋolu le ti a yitandi. Kabiriŋ ate be diyaamu kaŋ, ministry bundaa kuta fula la, President Adama Barrow a ye meŋ daayele, walla miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le yele a la ɲiŋ cabinet kutoo kono. Amadou Sanneh kabiriŋ ate be a fo kaŋ, a ko daliila maŋ tara jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ɲanta ke la, puru ka a je peresidaŋo ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ate ɲiŋ ministry kutoolu, a be wolu yele la, miŋ ye a loŋ ko i be a tara la ko de, mansakundaa a be depensoo miŋ ye a loŋ ko wo le be duŋ na i la kuwo kunto. Saŋ wo saŋ a bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 200 a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ muŋ ne ye a tinna, ɲiŋ ministry bundaa kutoolu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be yele la a yitandi. The government is spending more than necessary. Mansakundaa ka kodoo dundi kuwolu le kunto, kuwolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke kuu barakamaalu ti, walla i maŋ ntelu nafaa a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kunturoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke bankoo la depensoo la, ɲiŋ ɲaa tambilaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko taamandiri ɲaa ate ɲiŋ ministry bundaa la karoo la, a si wo batandi noo le de a yitandi. Bayiri niŋ i ye a jiibee, sako bundaa meŋ ka jiibeeroo ke senoo la karoo la, a si wo detendi noo le de, haa, Amadou Sanneh be a yitandi kaŋ. A ko under the administration, aniŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, taamandiri ɲaa la karoo la, niŋ a tara nuŋ ko faŋ, depensoo miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, falindiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ke la mansakundaa dookuulaalu la karoo la, ite keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wolu kuntu, i ka meŋ yitandi wo le, ite maŋ lafi falindiroo ye ke wo dookuu bundaalu ɲiŋ to, anduŋ wo be meŋ saabu la wo le, dookuu bundaalu to, moolu be tu la siyaariŋ ɲoo kaŋ jee le, anduŋ ntelu bee le ɲaa m be wo joyi kaŋ ne a yitandi. The government lacks any strategy. Mansakundaa foota feeroo la, walantuma feere barakamaa la, puru ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko ka taamandiri ɲaa ke bankoo la kuwo la, m be ɲiŋ detoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, ka m bondi a kono, a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko meŋ ye a loŋ ko a naata keta nuŋ minister ti meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, a ko President Adama Barrow la kalifaajoo, a fuumata le wala a lanna tambita le, ate ye a yitandi. Ate ye a yitandi, a ko president ka joo meŋ na siyaata baake. Biriŋ m bota Standard balaŋ, ŋa Point newspaper cika, daameŋ to ye a loŋ ko i ko National Health Insurance Scheme, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye meŋ daamuta ka kayitoo dii moolu la puru jaaraloo ye sooneyaa i bulu lopitaanoolu to taariŋ taariŋ. I ko Gambian jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a kuwo soto le, i ye a kuwo taa, bari doolu bi jee a ka munta i be jaahaliriŋ baake, i be sikariŋ a kuwo la. Jamaa bi jee faŋ, i ko mansakundaa ɲanta meŋ ke la foloo, wo le mu i ye lopitaanoolu, i ye booroolu ki jee, aniŋ jooraŋolu, wo le fisaata foloo. I be a fo la moolu ye ko ali taa lopitaanoolu to, ali be jaaraloo soto la free. Ɲiŋ National Health Insurance Scheme, ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko president faŋo le ye a introduce 2021, anduŋ a be a la 2021 presidential campaign issue wala kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye a fo nuŋ campaign dulaa, a be wolu le kono, puru ka moolu maakoyi miŋ ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu ti, i be jaata kendeyaa soto la ɲaameŋ lopitaanoo to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ, i ye a yitandi kumakaŋo to. Bari moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta ɲiŋ kibaari bundaa ye meŋ mu Point newspaper ti. Jamaa bi jee a ka munta i ye sikoo soto de. I ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta meŋ foloo ke la, wo le mu lopitaanoolu ke i la alihaaloolu faliŋ, ka jooraŋolu ki jee, aniŋ ka booroolu ki jee. I be a je la ko niŋ moolu taata jee, i suulata meŋ na i si wo soto noo, wo le kummaayaata, i ye a yitandi kibaari talaa la. Biriŋ a be diyaamu la Point newspaper ye, Alhaji Ceesay miŋ ye a loŋ ko ate ko a ye a soto le fo ka pare, wala a ko a ye ɲiŋ kayitoo taa le fo ka pare. A ko bari ate maŋ a miira ɲiŋ be feŋ faliŋ na de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, kuwolu faŋo be taa kaŋ ɲaameŋ, jamaa bi jee saayiŋ te i buka taa mansakundaa la lopitaanoolu to de. A ko feŋ maŋ wo saabu. Miŋ ye a loŋ ko doolu bi jee faŋ, i ka i lafi ka taa ɲiŋ private clinic-olu le to, wala i ye taa pharmacy-olu to. Feŋ wo feŋ maŋ wo saabu niŋ a maŋ ke boori sotobaliyaa lopitaanoolu to. Bari niŋ i taata ɲiŋ lopitaanoolu to, i ka meŋ dii i la wo le mu paracetamol ti, Alhaji Ceesay ye a yitandi. So even if we are insured, hani a tara faŋ i ye kayitoo dii ntelu la ko ali be jaaraloo soto la free, niŋ i taata lopitaanoolu to, i be meŋ soto la wala i ɲanta meŋ soto la jee, i suulata booroo meŋ na, i te wo soto la jee. Wo kamma la ntelu ye a je ko de, feŋ kiliŋo miŋ ye a loŋ ko boori kiliŋo i ka meŋ dii i la ɲiŋ lopitaanoolu to, wo mu paracetamol dammaa le ti. Niŋ i taata jee i ka meŋ fo i ye, taa toomaalu bee saŋ, i ka wo le fo i ye lopitaanoolu to, a ye a yitandi. I don't understand how this will change anything. N maŋ a loŋ wala n maŋ a miira faŋ ɲiŋ be feŋ faliŋ na ɲiŋ kuwolu kono. A si ke noo a ye falindiri ke jee de, bari nte maŋ a miira de, Bintu Kamara fanaŋ ye a fo. If this national health insurance is in place, niŋ a ye a tara ɲiŋ be loo dulaa le wala a be bulu kaŋ, a ka munta a kummaayaata, bari meŋ kummaayaata a bee ti foloo, wo le mu lopitaanoolu, ali jooraŋolu samba jee de, lopitaanoolu, ali booroolu samba jee puru moolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le suulata a la, wo le fisaata ɲiŋ ti foloo baŋ. Bari niŋ i ye a kayitoo soto, i ko taa jaaraloo ke free, i taata lopitaanoo to, i ko a felenteeriŋ ŋa a safee taa saŋ pharmacy to, woto wo bo jaaraloo wala wo taa lopitaanoo to, a ye muŋ nafaa le soto, a ye a yitandi. Due to the poor health system in this country, n na lopitaanoolu la jawuyaa karoo la, niŋ i naata booroolu to aniŋ jooraŋo la. Essam Bai Fall miŋ ye a loŋ ko a nene keta, wala ate le mu defense counsel ti International Criminal Court, anduŋ a nene keta TRRC la lead counsel ti. A ye a fo nuŋ kari dantaŋ koomanto, a ko Gambia la lopitaanoolu, i la jawuyaa tambita le de. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, a ka munta saayaa dooliŋo, wo mu wo le ti de, meŋ mu death trap ti. Niŋ i taata ɲiŋ lopitaanoolu to, a ka munta a la jawuyaa kaŋ, i buka boori soto jee, anduŋ jamaa jamaa bi jee faŋ, a ka munta saayaa, i la saayaa dooliŋo i ka wo le waliŋ de. Bari i taata lopitaanoolu to, niŋ kundimiŋo taata, a ka munta niŋ i be finti la jee i ka i landi pususoo le kaŋ de, a ka munta jee kabakuyaata baake, Essam Bai Fall ye a yitandi. This is how bad it is. A la jawuyaa be teŋ ne ɲiŋ lopitaanoolu to. Anduŋ ntelu bee mu victimoo le ti, ntelu Gambia diŋolu, a ye a yitandi. People are dying because there is no glove. Moolu be faa kaŋ ɲiŋ lopitaanoo to, glove-olu faŋo maŋ soto. Anduŋ moolu be bataa kaŋ ɲiŋ lopitaanoo to. Niŋ i ye a juubee n suulata feŋolu mennu la faŋo, lopitaanoo to a maŋ tara soto kaŋ. Ntelu la lopitaanoo la jawuyaa be teŋ ne, a ye a yitandi. During his presidential campaign, i ko presidential campaign waatoo biriŋ ate be diyaamu la, Bai Fall a ye ɲininkaaroo ke lopitaanoolu la. A ko de, kuu jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a be lopitaanoolu to saayiŋ, i ka meŋ dii booroolu la, wala i ka meŋ dii patientolu la, wo mu paracetamol dammaa le ti de. Anduŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko de, i la saasaalu, a ka munta a ka wajabi de. Anduŋ jamaa bi jee faŋ meŋ mu n na health care facility ti, n na lopitaanoolu faŋ ka taa dulaalu mennu to, jooraŋolu faŋ maŋ soto jee. Wo kamma la jee, ntelu la lopitaanoolu ka taa jee, a ka munta i ka i la saayaa dooliŋo le waliŋ de, Bai Fall fanaŋ ye a yitandi. A ka munta health insurance ko, miŋ ye a loŋ ko faŋ i be wo le dii kaŋ card ɲiŋ, miŋ ye a loŋ ko i be wo le dii kaŋ, saayiŋ teŋ moo jamaa le be finti kaŋ, ka taa puru ka taa a ɲini ate ɲiŋ dulaa. Bari ŋa a miira, a ka munta moo jamaa la korosiroo to wo lem, i be a tara la ko mansakundaa a ka munta i moolu je i be bori kaŋ, itelu fanaŋ be bori kaŋ. Ŋa a miira ɲanta ka quality health ɲanta ka wo le force of ka a je lopitaanoolu to, hani a tara nuŋ ko i buka booroolu bee soto noo. Obviously, ate ɲiŋ public hospital, bari jamaa bi jee, i si wolu soto noo. Bari niŋ i taata kilintoo bee ko i ye taa i ye wo saŋ, you know, bankoo kaŋ moolu be bataariŋ ɲaameŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Niŋ i ye a juubee ɲiŋ lopitaanoolu ko i ye a fo ɲaameŋ, moolu ka meŋ fo, a ka munta mansakundaa ɲanta foloo la meŋ na i ka labaŋ wo le la. Niŋ i ye a moyi i be a fo la moo ye ko ali taa ali ye jaaraloo soto free lopitaanoolu to. Niŋ i taata jee i be i jaara la ɲaadii le? Boori te jee, jooraŋ te jee, i ɲanta wo le foloo ke la, ka lopitaanoo panel equip ka booroolu samba jee. I be a je la ko faŋ, a naata faŋ, i be a daajindi la, walla i be feŋ laa la bankudiŋolu kaŋ. Bari i suulata meŋ na lopitaanoo to, i ye wo soto. Jamaa bi jee i ye i la niikuyaa yitandi. I ko janniŋ i be a fo la moo ye ko taa i ye booroo soto free, walla taa i ye jaara free. A bi taa jee, niŋ i taata jee, i ka meŋ fo i ye wo lemu taa pharmacy to i ye ɲinnu saŋ. Woto kana moolu je bori la doroŋ i fanaŋ ye bori. Yeah, a ka munta, ka tambi niŋ, a ka munta Amadou la kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ka a fo niŋ a ka munta moo doolu bi jee, a ka munta i ka taa scanning ke 6000, wo siifaalu pa te ɲiŋ private clinic olu ɲiŋ to. A naata moo miŋ ye a loŋ a buloo maŋ a kuwo beŋ, lanjuuroo laata a kaŋ, a ɲanta wo ke la, a be wo ke noo la ɲaadii? I ko moo ye ko, ŋa kayitoo dii i la free, taa lopitaanoo to. A taata lopitaanoo to, i ko a ye ko i ɲanta ɲiŋ test meŋ ke la, walla i ɲanta ka scanning meŋ ke, a maŋ soto ɲiŋ lopitaanoo to, taa private clinic o to. Niŋ i futata jee, i ko i ye ko 6000 walla 5000. I la wo maakoyiroo, a ye muŋ ne nafaa? Hani bii doroŋ ŋa finti bankoo ye banta la domandiŋ ke. Daamiŋ ye a loŋ ko i ko Kenya la opposition o miŋ ye a loŋ ko wo lemu Raila Odinga. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a balanta kartee faŋ results o la. Anduŋ saayiŋ de i la kiitii buŋ santonkoo, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka a be a kuŋo tiliŋ kaŋ wo le to. I ko Kenya de keta banku ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta kartee faŋ results o ye a kankulaa. Ate ɲiŋ talaata luŋo daamiŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a yitandi ko meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ president noomalankoo ti William Ruto. I ko ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a gaɲeeta wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari i ko Raila Odinga, miŋ ye a loŋ ko wo le opposition kuntiyo ti wo bankoo kaŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa kontaŋ de. A maŋ soŋ faŋ ate ɲiŋ bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le marata kartee fayoo la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. I ye kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, a ko ate maŋ a suutee, anduŋ ate ye wo boyindi le i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ, niŋ i ye a jiibee faŋ meŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ deputy president ti, William Ruto, i ko i ye ate le kankulaa, ko ate le Raila Odinga, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a gaɲee ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ate le be mara la bankoo la, tiɲa Kenya bankoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Nairobi ti. I ko wo bee ɲaama kabiriŋ ate be kumakaŋ kibaari taalaalu ye, ka a la balambaayaa yitandi. A ko what we saw was a travesty. Ŋa ɲaa ye meŋ je wo lemu tilimbaliyaa lemu. Ɲaa ke ɲaa la kaŋ miŋ ye a loŋ ko fo marali kitaaboo ye wo le londi ate ɲiŋ Kenya bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. A ko wo ɲaama meŋ keta jee, aniŋ siloo maŋ taa, aniŋ luwaa fanaŋ maŋ taa, Raila be a yitandi kaŋ. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate ye a fo de. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le marata i la kartee fayoo la wo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko wo ye kankulaaroo ke, ka yitandiroo ke ka a fo de, meŋ ye a loŋ ko fo wo le gaɲeeta, 100 wo 100 siidulaa 50 aniŋ feŋ, a ye wo le soto, a naata a kankulaa ko wo le faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le mu president ti. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, moo naani bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le marata kartee fayoo la wo bankoo walla kartee fayi bundaa ɲiŋ to, moo naani bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu commissioner le ti, wolu farasita siirantiyo bala le. Wolu ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kuwolu taata ɲaameŋ kartee fayoo la wuccoo kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, itelu ye a je ko diboo le bi jee i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee talaata luŋo local election observers, mennu ye a loŋ ko wolu le ka kartee fayoo, i naata naŋ jee, walla mennu be kartee fayi jiibee la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo i ye de, ko niŋ i be kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ taali ɲiŋ be keriŋ ka kartee fayi results olu ke kafu ɲoo ma ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ koroosirilaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. I ko Raila Odinga, kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ye a yitandi de, ko i la siirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le marata kartee fayoo la ate ɲiŋ Kenya, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a la final result walla kankulaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ke le aniŋ luwaa foota ɲoo kuwo le a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ siirantiyo maŋ semboo soto, a ye meŋ taamandi puru ka wo kankulaaroo ɲiŋ ka a ke. Mennu ye a loŋ ko wolu le marata kartee fayoo la kuwo la, i bee ɲanta ka sii nuŋ ɲoo kaŋ ne, ka kambeŋ janniŋ i be finti la naŋ, puru ka results ɲiŋ kankulaa i ye a yitandi. I ko kumakaŋ maŋ bo i la siirantiyo bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le marata kartee fayoo la Kenya bankoo kaŋ i ye a yitandi. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko nataaloolu ka meŋ bondi, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kabiriŋ i be results olu ɲiŋ kafu kaŋ ɲoo ma. I ko waati sotota a kuwo ɲiŋ a loota le. Anduŋ i ko wo ɲaama faŋ update puru ka lafaaroo ke sibiti luŋo maafaŋo la ka juruwaa kuwolu bondi, meŋ be dendiŋ kartee fayi results olu ɲiŋ bi taa kaŋ ɲaameŋ. I ko a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo naata stop walla wo loota. Anduŋ wo ɲaama faŋ ɲaato domandiŋ a naata naa faa i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la ko de, official results olu, i ko niŋ i ye a jiibee faŋ wo lemu ko results olu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, walla meŋ ye a loŋ ko fo wo le yitandiroo ke ko William Ruto wo le gaɲeeta. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ko talaata luŋo, moolu maŋ access noo walla i maŋ a soto noo i la website o ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko wo le marata kartee fayoo la kuwo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ Odinga a la campaign ɲiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be nuŋ jikiriŋ baake, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be gaɲee la le. Bayiri i ko president miŋ ye a loŋ ko wo le la wuccoo banta ate ɲiŋ Kenya bankoo ɲiŋ kaŋ, Uhuru Kenyatta, i ko wo faŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo laata a kaŋ ne, a ye a bambu puru ka a faasaa, puru a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be gaɲee noo la ɲaameŋ. Bari i ko a la kartee fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le marata a la, wo le naata a fo ate maŋ gaɲee de, ate boyita le. Meŋ ye a loŋ ko wo le gaɲeeta, wo lemu former deputy president William Ruto, a ko wo le gaɲeeta wo bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ Raila Odinga ate maŋ naa seewoo, a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa luwaa ɲaatiliŋo. A maŋ seewoo. I ye a boyi le, a balanta. No, a maŋ seewoo, a maŋ seewoo, a maŋ seewoo. Bari jee a funita le de. Because niŋ election o ɲiŋ juubee, mennu faŋo marata karte fayi, karte kesoo la, walla karte fayi kuuɲaa la, comme niŋ i ko electoral body. Wolu faŋo dammaa maŋ kambeŋ. Moo naani bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko itelu maŋ soŋ chairman o la kuwo to a kana meŋ announce, bari tapaleyaa le keta jee. Yeah, kaminta wolu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wolu keta la, a fanaŋ ka a balanta le. A ko meŋ keta jee travesty and blatant disregard for the constitution. Miŋ ye a loŋ ko faŋ ko tilimbaliyaa aniŋ ka i ɲaa laa a kaŋ mara kitaaboo miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ, a ko sirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be i la electoral body ɲiŋ to, a maŋ wo taamandi komi a ɲanta ka a taamandi wo ɲaama, wo ɲaama. Fo moolu si vote soto, fo moolu si sikkoo soto donc, bari niŋ i ye a juubee atelu faŋo meŋ marata carte faŋo kontoo la walla carte wo kuwo ɲaa la, atelu faŋo dammaa maŋ kambeŋ. I ko ɲaatonkoo tapaleyaa le ke, wolu farasita, i ko a maŋ ke. Woto i ye meŋ boyi fo a sikkoo soto, a te baayi noo la. Africa and their problem. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ m bota wo kibaari kayitoolu to, ŋa Point newspaper cika. Principal magistrate walla kiiti kuntulaa meŋ ka a fo a ye ko PM Njai, meŋ be Bundung Magistrate Court, a ye kaŋo dii, a ko fondinkewolu ye a samba maa le ti meŋ mu Teeru Suwaare ti. A ko a ye meŋ ke faŋ wo le mu a ye a faŋo bariŋ ne fo a ye a yitandi kibaaroolu to. The accused person, ɲiŋ tuumirimoo, miŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la talaata luŋo la, August karoo tili 18, 2022, biriŋ i ye a tuumiroolu deŋ a ye kaŋo laa a la, ate faŋo sonta ko tooɲaa le mu a ye a faa le. According to the statement of the offence, biriŋ i ye karandiroo ke a ɲaatiliŋo la, meŋ be dendiŋ tuumiri kuwo ɲiŋ na, i ye a tuumi bundaa meŋ na wo le murder ti, moo faa, bankoo mara kitaaboo section 187 of the Criminal Proceeding Code, Cap 10 volume 3, miŋ ye a loŋ ko wo le mu bundaa 187, a la fannaa 10 aniŋ tunkuŋ 10 walla tunkuŋ sabanjaŋo, 19 walla 2009 mara kitaaboo miŋ ye a loŋ ko i ye a faliŋ. The particular of events, kuwolu ɲiŋ laata ɲaameŋ, i ko Teeru Suwaare ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko de, August karoo tili 12, 2022, Latrikunda Sabiji, miŋ ye a loŋ ko a be Kanifing tundoolu la, i ye a yitandi ko de, ate le sunta moo la saa la meŋ ka a fo a ye ko Seeku Baajo, anduŋ a ye a soo meŋ na faŋ wo le mu sisoo ti, i ko a faŋo bariŋ ne mu wo le sunta wo la saayaa la, i ye a yitandi kibaari taalaa la. When the case was mentioned yesterday, biriŋ i ye kiitiyo ɲiŋ kumandi kunuŋ, Sub Inspector Jallow, miŋ ye a loŋ ko wo le ye a faŋ kankula, ko ate le be looriŋ Inspector General of Police tooyaa la, anduŋ a ye a yitandi ko de, tuumiri bundaalu ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa ti, section 62 of the CPC, meŋ mu Criminal Proceeding Code ti, aniŋ section 208, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Criminal Proceeding Code ti, luwaa bukoo ye a landi ɲaameŋ bankoo mara kitaaboo 2009, a ko ɲiŋ accused person miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumirimoo ti, a be kanindiroo ke la joojoo bulu walla magistrate bulu, puru i ye a samba Central Prison meŋ mu bankoo la kasu bumbaa ti, puru a ye sabati jee janniŋ i be kuwo ɲiŋ samba la High Court puru ka taa continue jee, i ye a yitandi. Consequently, i ko biriŋ a ye ɲiŋ tuumiroo walla biriŋ a ye ɲiŋ daaniroo kani magistrate bulu, a maŋ naa balaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu magistrate PM Njai ti, a naata kaŋo dii, a ko i ye Teeru samba de, Mile 2, miŋ ye a loŋ ko a bi taa sabati la jee le, janniŋ a la kumakaŋo be continue walla janniŋ kiitiyo be continue la High Court. Bari ko de, a ka munta tuumirimoo maŋ balaŋ de, saayaa ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi wo la, i ko a sonta le. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Action Man promises radical changes at BCC if elected. Meŋ ye a safee wo le Alhaji Mane ti, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko meŋ ye a loŋ ko a farabansanta baake Yaya Jammeh la mansakundaa kono, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko banku niŋ banku teema baadiŋyaa, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fahaamuta jee, Bala Gaba Jahumba, doolu ka a kumandi Action Man. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lookuŋ tambilaa a ye a kankulaa le, ko a lafita ke la mayor ti Banjul. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ko niŋ a keta jee, falindiri baalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a be wolu le ke la Banjul City Council, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a ko a la falindiroolu ɲiŋ kono, naafuloo la karoo la miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ council ɲiŋ ka wolu le mara walla i ka wolu le soto, taamandiroo ka ke ɲaameŋ, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be wo faliŋ na le, i ye a yitandi. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo Standard ko i buloo laata a kaŋ. I ko Action Man a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko niŋ i ye a jiibee, saayiŋ teŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Banjul City Council, naamoo ɲiŋ i ka a taa ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ ate keta jee, wo naamu taa ɲaa a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be wo faliŋ na le. Bayiri a ka munta naamoo ka taa jee ɲaameŋ saayiŋ teŋ, wolu mu miiraliyaa le ti miŋ ye a loŋ ko wolu mu nunto miiroolu le ti, anduŋ saayiŋ miiroo ate lafita wo le naafila naŋ ka wo taamandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, niŋ i ye a tomboŋ a yitandi. I ko wo ɲaama kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo i ye de, puru ka a je faŋ ko moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka naamoo joo, niŋ i be a joo la faŋ, i be jooroo ɲiŋ, i be a ke la banki le to a yitandi. Fo a be ke la commercial bank le ti baŋ, fo mansakundaa faŋo la banki, i be jooroo ke la wo le to. Bari a te ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be duŋ na moo niŋ moo teema le a yitandi. A ko taamanseeroo mu meŋ ti wo le, niŋ i taata Gambia Immigration Department, niŋ a tara i maarii lafita ID card le la, walla passport i be lafiriŋ wo le la, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka taa kodoo joo banki le. Anduŋ niŋ i ye kodoo joo banki ɲiŋ to, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye foomoo dii i la a yitandi. Ɲiŋ miirali siifaa kiliŋo, lafita wo le ke la Banjul City Council, niŋ a tara nuŋ ko i ye n tomboŋ a yitandi. Bayiri faŋ m mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko m be siloo walaŋ na. Kodoo ka soto sila wo sila la, niŋ a tara nuŋ ko a be ke la, jooroo ɲiŋ be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la banki le to a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be taamandiri ɲaa a be a waliŋ na. Ka a je faŋ ko moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ka naamu kaniŋo ke, ate ɲiŋ Banjul City Council, m be dookuu doo le dii la wolu la de. A maŋ ke i be foolee la dookuwo le la a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko m be meŋ faŋo ke la wo le, i la dookuu koteŋo be ke la meŋ ti wo le, saayiŋ i te ke la naamu kaninnaalu ti de, saayiŋ i be ke la tax inspector le ti. Wo le moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi taa ka muruŋ muruŋo ke, ka koroosiroo ke, jumaa ɲoolu le ye naamoo joo, jumaa ɲoolu le maajoo. Bayiri niŋ i futata i la dinkiraa to, i be risiitoo le yitandi la i la, ka a fo i ye ko de, m be dunoo meŋ be n kaŋ, meŋ mu naamoo ti, ŋa a joo le, a yitandi. Action Man meŋ mu Bala Garba Jahumpa ti, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, i ka a je ko juloo kontindi de. A ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko transformative agenda, miiraliyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be a bulu. A mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta falindiroo, a lafita wo le ke la Banjul City Council, a yitandi. Wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ council la taamandiriɲaa, jamaani labaŋ londoo a be wo le bula la jee. Daameŋ ye a loŋ ko moo moorandiŋ safaaroo i ka mamma wo karoo ɲiŋ na. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i londi lukariŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko safaarilaa le mu i ti baŋ, wala juloo le mu i ti. I lafita ka a loŋ naamoo jolu le be ite la, i ɲanta ka meŋ joo. A ka munta ate jari la batandi faŋ batandi la. Jamaani labaŋo i be taama la wo le la doroŋ, i ye wo bee loŋ, a yitandi. These individuals and entity, mennu ye a loŋ ko wolu le moo kuŋ kiliŋ ti, wala safaarilaa, wala miŋ ye a loŋ ko julayaa niŋ safaaroo i ka wo le ke. I be duŋ na i la jamaani labaŋ masiŋo le kono doroŋ, i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i si a bee loŋ. A naamoo juloo jelu le be ite la, aniŋ waati jumaa le i ɲanta ka a joo, a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko jooroolu ɲiŋ bee be tara la laariŋ bulu kaŋ. Anduŋ n jikita ko ɲiŋ naafuloo la joloŋo, wala ntuma a la naafuloo la kalayoo, wala ntuma a la kasaaroo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be daŋ na le, niŋ a tara ɲiŋ taamandiriɲaa kutoo keta. Bari i be a je la ko nakariyaa aniŋ tapaleyaa, wo be buruka la le ate ɲiŋ bundaa ɲiŋ to, a yitandi. Kabiriŋ a be a la kumoo sembentuyandi kaŋ aniŋ ka a bambandi, Action Man ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a koni ye a jiibee, a ka munta de seedoolu bi jee le, ka a yitandi ko ate ɲiŋ BCC, i mu miŋ ye a loŋ ko wo le Banjul City Council. Waatoo doo bi jee naamoo miŋ ye a loŋ, wala naamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, aniŋ i buka meŋ taa, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ kaaɲaŋ, wala meŋ faŋo buka taa, wo le siyaata, a yitandi. Wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko taamandiriɲaa le ɲanta ke la puru ka barakoo aniŋ fanaŋ ka a bambandi tami ate ɲiŋ dookuu bundaa ɲiŋ na karoo la, sako niŋ i naata ka naamoo kaniŋ, a yitandi. Wo ɲaama faŋ Bala Garba Jahumpa, meŋ ye a loŋ ko wo le Action Man ti, a ko the new system will increase the revenue base. Niŋ ate ɲiŋ taamandiriɲaa kutoo aniŋ miiraliyaa meŋ be n bulu, niŋ i ye ate ɲiŋ council dii n na, naafuloo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kensu ɲoo kaŋ, a be wo lafaa la baake le, ate ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le Action Man meŋ Bala Garba Jahumpa ti. A ko niŋ a tara nuŋ ko i ye ɲiŋ maa, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a keta Banjul City Council la mayor ti, a ko a be falindiri baa le ke la jee de. A ko a be city faliŋ na. Ko a be jee faliŋ na, a ka munta Action Man aniŋ falindiroolu aniŋ wolu le naata naŋ, komanto niŋ hakiloo be a kaŋ ŋa a fo le nuŋ. A ko Banjul deteta le, capital wo ɲiŋ faŋ a ɲanta ka bo jee, ka taa dulaa doo to, a ye wo fo le, saayiŋ fanaŋ ko koteke, tax administration, naamoo ɲiŋ ka kaniŋ ɲaameŋ, a ko a lafita wo le faliŋ na, jamaani labaŋ londoo a lafita wo le bula la kuwolu kono. Action Man. Ka continue kibaaroo la, biriŋ m bota wo to, ŋa Foroyaa Cikaa i la kibaari taalaa Amadou Manjang ate le ye a safee, ko moolu miŋ ye a loŋ ko jiyo ye wolu le wudaayindi Banjul, Box Bar maafaŋo la, a ka munta hani saayiŋ jamaa bi jee maŋ muru i la suwolu kono de, hani saayiŋ i be Saint Augustine High School to, daameŋ to i ye a loŋ ko i be wudaayiriŋ jee niŋ i la dimbaalu. The flood has damaged many houses. I ko ɲiŋ jiyo, a ye buŋ jamaa tiɲaa miŋ ye a loŋ ko moolu le be sabatiriŋ jee, anduŋ i la feŋolu miŋ ye a loŋ ko a be wolu kono, i la siiranbaalu lem baŋ, i la laadulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la laaraŋolu ti, aniŋ i la koboroolu miŋ ye a loŋ ko i ka i la feŋolu dundi wolu le to, feŋ jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye tiɲaa le, anduŋ saayiŋ teŋ faŋ, wolu bee be kasaaririŋ ne, i be jiyo kono, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Biriŋ a be diyaamu la Foroyaa ye, Mamadou Sambu, ate bota daameŋ faŋ wo lem Box Bar ti, a ye a la woosoo yitandi, a ko a la musoo, hani saayiŋ wo be sabatiriŋ karambuŋolu to, a ko anduŋ flood ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta, wo le ye a saabu faŋ itelu bee wudaayita, i ye a yitandi kibaari taalaa la. She only came here yesterday. A ko n na musoo naata jaŋ doroŋ kunuŋ ka jubeeroo ke, bari a muruta karambuŋo to de, a be sabatiriŋ daameŋ. Hani saayiŋ a maŋ muru noo naŋ. Sambu konteeta ka a yitandi. A ko i la buŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le faata jiyo la tep. A ko tooɲaa i ye Ala tentu saayiŋ, bari i ye jiyolu bee pampi jee le, a fintita jee. Bari a ka munta hani saayiŋ de jee be kaabakuyaariŋ de. However, the smell stagnant flood. A ka munta sunkaŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko jii looriŋolu le ye wo saabu, aniŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲee jaaroolu ti, walla ɲee furewolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ jiyo naata, wolu be dulaalu bee le to le, anduŋ sunkaŋo ɲiŋ maŋ soŋ. Wo ye a tinna faŋ i la dulaalu miŋ ye a loŋ ko wolu la siiraŋolu meŋ tiɲaata, aniŋ i la siponcolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tiɲaata, wolu bee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be janjandiŋ, i ye dulaalu bee sunkandi le, a ye a yitandi. Two or three compounds beside Sambu. Tel koridaa kiliŋ walla fula, miŋ ye a loŋ ko i be Sambu la koridaa bala, ɲinnu bee keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i wudaayita i taata Box Bar, anduŋ i be Box Bar le, bari i wudaayita i taata karambuŋolu to. Alhaji Jobe miŋ ye a loŋ ko sabatilaa le mu ate fanaŋ ti ɲiŋ dulaa to, wolu bee ɲiŋ niikuyaa kiliŋo le yitandi. Ka a yitandi ko de i suulata maakoyiroo la de, bari biriŋ samaa ɲiŋ jaŋata a fuumata, woyoo keta a dunta i la buŋolu kono. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i wudaayita i ye i la koridaalu bula. The water has created havoc. Ɲiŋ jiyo a ka munta a ye masiiboo wuluu de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ sulatu mankoo to. Jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye mantooroo soto jee, a ye a yitandi. They are still housed at the school. Hani saayiŋ ɲinnu be sabatiriŋ karambuŋolu le to de. Saayiŋ teŋ faŋ suulata maakoyiroo la puru ka ɲinnu murundi naŋ i la suwolu kono. Bari jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko de, a ka munta kuwolu be koleyaariŋ i bulu baake le. I be sabatiriŋ, i la dimbaalu janjanta, doolu be teŋ, doolu be teŋ, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Jenaba Jallow miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu siilaa le ti ɲiŋ dulaa to, a fanaŋ ye a la woosii kiliŋo ɲiŋ yitandi, a ko i la buŋolu kaabakuyaata de. Wo kamma la i be maakoyiroo ɲiniŋ kaŋ. Bari i la feŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko wolu tiɲaata le. I am yet to return because the house is in bad shape. Hani saayiŋ n maŋ muru noo, bari niŋ i ye a juubee hani saayiŋ buŋo la alihaaloo maŋ tara ɲiiɲaariŋ. Wo kamma la, dookuu jamaa le ɲanta ke la ɲiŋ buŋo to, puru meŋ ye a tinna ntelu be muru la ɲiŋ dulaa to, Box Bankoolu be woosii kaŋ kibaari taalaa ye. Hani bii doroŋ ka tenteŋ kibaaroo la, Yaa Mariama Fati be a la kibaaroo ɲiŋ dundi la wo kono. Hani kabii kibaaroolu to, he doesn't know his job. A maŋ a la dookuwo loŋ. Kewo ye kajafiri ke president la advisor la, meŋ mu president la yaamarilaa ti, tuma la meŋ na a ye kumakaŋolu fintindi. Mister Sekou Jatta meŋ ye a loŋ ko ate bota Tubaakoloŋ ne, anduŋ ate faŋo bota Ɲoomi tundoo le kaŋ. Ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye a la niikuyaa tandi le, tuma la meŋ na Duusano keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ko moolu ye muru kunkoo to. Duusano ye ɲiŋ fo a la kumakaŋo to de. A ko kuwo meŋ ye a loŋ ko moolu si wo le ke noo, meŋ ye a loŋ ko wo le be palaas, meŋ ye a loŋ ko wo le be A ko China la ambassador wo le futata ate Gambia bankoo kaŋ jaŋ, ate August karoo tili 15 la, ate Banjul saatewo ɲiŋ faŋo kono jaŋ. A ko Ambassador of the People's Republic of China, miŋ keta ate China la faŋo la ambassador, wo le dunta ate Gambia bankoo faŋo kaŋ jaŋ, ate ɲiŋ teneŋ luŋo ɲiŋ na. Mister Ibu Silla, Director General of Protocol of the Ministry of Foreign Affairs, International Cooperation and Gambians Abroad, wo le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka diyandiri ɲimmaa baake ate ɲiŋ ambassador faŋo la, ate Gambia la airport to, ate Gambia la mansakundaa faŋo tooyaa la. Ambassador Liu ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka a la kontaandaa yitandi ate tuma la miŋ ye a loŋ ko a futata ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋo kaŋ. A ye yitandiroo ke de, a ko ɲiŋ sanji 6 ɲiŋ kono tuma la, ate ɲiŋ sanji 6 ɲiŋ kono, jokiɲooloo aniŋ kambeŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Gambia faŋo niŋ aniŋ China bankoo faŋo teema, ate President ate Xi Jinping aniŋ President Adama Barrow la mansakundaa faŋo kono, walla i la ɲaatonkayaa faŋo kono. A ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a naata ka ate cokiɲooloo faŋo warandi baake ate ɲiŋ banku fuloolu faŋo teema le. A ko ɲoomoyoo niŋ ate lannoo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ banku fuloolu teema, a ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaaboo warata baake le. A tententa a yitandiroo ke de, a ko teeriyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Gambia faŋo niŋ ate China bankoo teema, a ko ɲiŋ mu kuwolu ti niŋ i naata a jiibee, a be opportunity jamaa baa kama la naŋ ate ɲiŋ banku fuloolu faŋo teema le. A ko ate fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be juubeeri ke la walla ɲiŋ be ke la a la lonkaŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko ate cokiɲooloo niŋ kambeŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ banku fuloolu teema, ate be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la ate fanaŋ na simfaa ti ate ɲiŋ bankoo faŋo kaŋ jaŋ. A tententa a yitandiroo ke de, a ko ɲiŋ banku fuloolu miŋ keta ate China niŋ Gambia ti, a ko teeriyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲilu teema, a ko ɲiŋ mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake le. A ko ate fanaŋ na lonkaŋo be ke la miŋ ti ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo le be ke la kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be bambandiri ke la ate ɲiŋ kambeŋo la le, aniŋ ɲoomoyoo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate Gambia niŋ China bankoo faŋo teema. Wo lem Jimma Caam ti daamiŋ ye a loŋ ko China ye ambassador kutoo ye wo le naa fiinaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Waatoo banta la fereŋ daamiŋ ye a loŋ ko i ko ECOWAS, i la moo miŋ ye a loŋ ko wo lem ka jiibeeroo ke wala kuntiyoo tankoo la karoo la aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fo wo le be politikoo la kuwo to, i ko a kumata le. A ko saayiŋ i lafita ka arteeroo le ke. Presidentolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka lafi ka bori ka mandaa sabanjaŋo ke, a ko i lafita ka wo le block wala ka wo daa ɲiŋ ka wo soroŋ wolu ye. I be a je la marali kendoo a si wo fo kabiriŋ a be diyaamu kaŋ, i ko a ye a bambandi, a ko nakareyaa aniŋ tapaleyaa a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tundoo ɲiŋ a be a faa kaŋ ne. A ko a be wo tundoo faa kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko wo le mu marali jawoo ti, Afrika maŋ daha. Waatoo banta la fereŋ, bari n se ɲiŋ kankulaaroo dii ali la janniŋ n be finti la studio kono jaŋ. Usman Bun Affan Islamic School, i la ɲaatonkaa kotoo miŋ ye a loŋ ko wo le be karambuŋ ɲiŋ to, Principal Mohamed Senghor, aniŋ a la ɲoomalankoo meŋ mu Fanding Sane ti, aniŋ school committee Ba Kitaabu Danso, aniŋ Ba Jere Gassama meŋ, aniŋ Pa Kemba Singate. Ɲinnu le mu moolu miŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la jee, i be a yitandi kaŋ moolu la ko saayiŋ teŋ de, i ye taaroo damuta le ko alifaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu wuluulaalu ti mennu be pareeriŋ pour ka i diŋo samba ka register, saayiŋ i ye taaroo damuta le grade 9 ka taa wo duuma la, i ye a yitandi kumakaŋo to miŋ ye a loŋ ko wo lem kankulaaroo ti. I ko a damutata Saturday miŋ ye a loŋ ko wo le mu sibiti tambilaa ti, ɲiŋ karoo tili 18, walla 13, 2022, anduŋ a be continuer la fo karoo tili 16, aniŋ waatoolu le miŋ ye a loŋ ko i be tara la karambuŋo to jee, wo le mu talaŋ 9 ti wuraaroo ka taa fo talaŋ 1 tiribuloo. Niŋ a tara i mu alifaa ti walla i mu wuluulaa ti, i lafita i diŋo samba la ɲiŋ karambuŋo to, ɲiŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le bota i bulu, wo le mu ko saayiŋ de, i ye taaroo damuta le meŋ mu Usman Bun Affan Islamic School, i ye taaroo damuta le de. Anduŋ i se kumandi noo nombaalu mennu la niŋ i lafita kuma koo soto la, wo le mu 393 8571 walla 766 6790. Hani bii doroŋ kankulaarolu to, Al Hikma University, a la karambuŋo miŋ ye a loŋ ko a be Gambia Islamic Union, a be wolu le koto, wolu le ko i be kankulaaroo fo la jamaa bee, ka a fo i ye karamuta dindiŋolu pour que i register ate ɲiŋ university ɲiŋ to. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daamutata 2022-2023 academic year. Wo ɲaama i ko a la ɲiŋ registration of Faculty of Education for Girls only, musoolu la karaŋ bundaa to, miŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ meŋ na wo le ka i karandi, ka pour musoolu dammaa, i ko wo fanaŋ kumaasita le. Wo ɲaama faculty miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be dendiŋ ate ɲiŋ hadamayaa kuwolu la aniŋ fanaŋ jamaa labaŋ londoo la karoo la, i ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a yeleta. Wo be dendiŋ meŋ na wo le karambuŋo meŋ ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la aniŋ fanaŋ kibaaroo sotoo miŋ ye a loŋ ko wo le press and digital media. I ko meŋ ye a loŋ ko pour kewolu aniŋ musoolu ye, i be moolu taa kaŋ wo karoo ɲiŋ na le. Ka pour fanaŋ School of Arabic Language, ka moolu karandi Araabu kaŋo ɲiŋ fanaŋ na, i ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a yeleta le, kambandiŋolu, walantuma kewolu niŋ musoolu bee ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, faculty miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Alkuraanoo la, aniŋ fanaŋ ate ɲiŋ modern science miŋ ye a loŋ ko wo le jamaani labaŋ londoo, kewolu aniŋ musoolu ye, i ko wo fanaŋ yeleta le. Faculty of Sharia, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ sariyaŋo la taamandiriɲaa la, aniŋ luwaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be tuukuriŋ wo fannaa ɲiŋ na, i ko i ye wo fanaŋ yele le, i ye a yitandi. Pour ka a je ko ka duŋ ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to, i suulata meŋ na wo le high school certificate, miŋ ye a loŋ ko kayitoo miŋ ye a loŋ ko a kendeyaata, i la testimonial statement of results, kaŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le kankulaaroo ti meŋ bota i la kayitoo ɲiŋ fanaŋ bala, attestation fula, aniŋ fanaŋ pour ka a je interview i ye a ke i ye a pass fanaŋ. Wo ɲaama fanaŋ birth certificate o, i be suula la wo la copy ɲiŋ na le, aniŋ nataalindiŋ fula. Ka kumakoyi soto Al Hikma University i la ɲiŋ taaroo ɲiŋ na, i kumandi i la nomba to miŋ ye a loŋ ko n ka naa wo le fo ali ye teŋ, meŋ mu 9763 536, 9763 536. Wala ɲiŋ QCell nomba kumandi, meŋ ye a loŋ ko wo lem 3710093, 3710093. Wala Africell ɲiŋ kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lem 208 1155, 208 1155. Al Hikma University, i ko i ye bundaa yele karamuta dindiŋolu ye pour i ye naa i ye register i la karambuŋo to. Hani saayiŋ, kankulaaroo to, SS Institute of Creative Design, ɲiŋ keta karambuŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka moolu karandi mecco la miŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ. Saayiŋ teŋ i ye taaroo daamuta le faŋ, 2022-2023 academic year, meŋ mu saŋolu ti i ka moolu taa waatoolu mennu la. I ka taaroo ke dulaa to walla moolu miŋ ye a loŋ ko i lafita mecco karaŋ na, meŋ be karaloo ti tailoring aniŋ fashion design, ɲiŋ jamaa labaŋ ɲarandiroo, salon dookuwo lem baŋ walla deberoo, aniŋ fanaŋ make-up ka moolu ɲaadaa dadaa, miŋ ye a loŋ ko musoolu ka suuraa la baake, aniŋ i la ɲiŋ jamaa labaŋ tika siitoo miŋ ye a loŋ ko musoolu ka a ke, i ka i karandi ɲinnu bee la le. Niŋ i be buŋ 9 walla buŋ 12, saayiŋ siloo fele miŋ ye a loŋ ko i si naa noo i ye mecco karaŋ. Hani i nene maŋ taa karambuŋo to faŋ, i si naa noo, walla niŋ a tara i taata walla i maŋ karambuŋ kumfaa, walla i taata Arabic school le, hani saayiŋ i si naa noo le i ye mecco ɲiŋ karaŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fo ali ye teŋ. Karambuŋo fele ali ye 122 Kombo Sillah Drive, Tallinding, a be Brikama Sillah Baa faŋo le kaŋ, a ɲaa be tiliŋ Hammadian la lopitaanoo la, aniŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋo ɲiŋ ne santo. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 279 6048 walla 299 1676. SS Institute of Creative Design, moolu bee be bori kaŋ jee ka mecco karaŋ, ka taa i fansuŋ atelier le yele, aniŋ salonoolu dulaalu to taariŋ bankoo kaŋ. Hani bii doroŋ Kuwankuba saatewo miŋ ye a loŋ ko wo be Sandu tundoo ɲiŋ ne kaŋ, wolu le ko i be a kankulaa la jamaa bee, ka a fo i ko i ye tournament miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la saatewo to miŋ ye a loŋ ko wo lem kata danfu ɲoo seyaati. I ko i la finaloo ɲiŋ be ke la dimaasi luŋo le la, August karoo tili 21 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama a la ɲaatonkayaa koto meŋ ye a loŋ ko wo lem chairperson ti ate ɲiŋ sport committee, Madiba Dabo. I ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a keta seewoo ti de, pour ka ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ ka a janjandi saatewolu ma miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo dandaŋo ɲiŋ na, ka moolu bee buɲaato kumandi ate ɲiŋ finaloo ɲiŋ to. Wo ɲaama Alhaji Jundu Ba, miŋ ye a loŋ ko wo lem seefoo ti meŋ be wo tundoo ɲiŋ kaŋ, i be a buɲaato kumandi kaŋ jee. Ibrahima Jaiteh miŋ ye a loŋ ko wo le National Assembly member ti, meŋ ye a loŋ ko wo tundoo ɲiŋ kaŋ, i be a fanaŋ kumandi la jee. Miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Mister Mohamed Mahanera, meŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ député ti wo tundu kiliŋo ɲiŋ kaŋ, i be a buɲaato kumandi la jee. Saatewo la alkaaloo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Kuwankuba ti, i be a fanaŋ buɲaato kumandi la jee aniŋ alkaali koteŋolu. I be a sinda fanaŋ Jalaman Touré, miŋ ye a loŋ ko wo le VDC la chairmanoo ti, ate ɲiŋ Kuwankuba i be a sinda, wala meŋ be VDC, ate ɲiŋ Kuwankuba saatewo kono i be a sinda ate fanaŋ. Burama Kamara meŋ be Dinkiraa kiliŋo to i be a sinda ate fanaŋ. Mamadi Fati, miŋ ye a loŋ ko a be Tuuba Sandu i be a sinda ate fanaŋ. Mamadu Kante, miŋ ye a loŋ ko a be Kuwanku i be a sinda ate fanaŋ. Alhaji Keba Touré meŋ be Kuwanku i be a sinda ate fanaŋ. Wo ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ finaloo ɲiŋ, a be duŋ na meŋ teema wo lem Kairaba FC aniŋ Jato Tay FC, i ko footballoo ɲiŋ be duŋ na wolu le teema. Fumaajoo ɲiŋ a be kumaasi la talaŋ 4 niŋ a tambita miniti 45. I ko a be kumaasi la wo le, wo waatoo ɲiŋ na le. Meŋ ye kankulaaroo naa feŋ na jaŋ wo le Mamadi Dabo, meŋ ye a loŋ ko wo le chairperson ti Kuwankuba saatewo kono, i ko kata danfu finaloo, wala finaloo be duŋ na kata danfu dinkiraa fula teema de. Kairaba FC, Jato Tay FC, i ko a be duŋ na wolu le teema. Jato Tay. Jato, i la ɲiŋ tiimoo nte ka itelu le support. Itelu le Jato Tay. Itelu le be wo to. Wo tiimoo be garaawo la le. Wo ye a wara wolu te kopoo taa la. Hani saayiŋ, kankulaari labaŋolu to janniŋ m be finti la, Bill Gates Sunday. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka a la moto caaboo le jolonta kunuŋ, ka bo Hamadou Yan lopitaanoo to ka taa Westfield, aduŋ ka bo Westfield ka taa Manjai, a ka a jolonta a bulu wo le to, bari a maŋ a loŋ exactly walla dulaa meŋ faŋo a jolonta a bulu. Bari ka bo Tallinding jaŋ ka taa Westfield, ka bo Westfield ka taa Manjai, a ka munta Bill Gates Sunday ko a la moto caaboo jolonta wo le to de. Niŋ meŋ ye ɲiŋ moto caaboo je, i si ɲiŋ nombalu kumandi, 774-7852 walla 769-9241. Meŋ taa moto caaboo to wo lemu Bill Gates Sunday, ate le la moto caaboo jolonta a bulu. Hani bii doroŋ kankulaarolu to, Director of Student Affairs miŋ ye a loŋ ko wo le marata business o fanaŋ na Tallinding Islamic Institute. Wo le ko i be a kankulaa la jamaa bee, ka a fo i ko de karambuŋolu la dindiŋolu ɲiŋ, puru ka taaroo ke jee, i ye a daamuta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Fo nursery school ka taa fo buku 12. Wo ɲaama niŋ a tara nuŋ ko moo meŋ ye hamoo soto puru ka i la dindiŋo naa fee, ate ɲiŋ Tallinding Islamic Institute meŋ be Gambia Islamic Union koto. I be meŋ ke la doroŋ wo lemu ka a je dindiŋo ɲiŋ a la birth certificate, nataalindiŋ fula, niŋ a tara a be bo kaŋ naŋ karambuŋ to ka naa naŋ jee, a la transfer letter fanaŋ ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye naa jee. I ko wo, i ye wo fanaŋ samba naŋ. Bari i naata mantaa beŋo fanaŋ yele ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to. Daameŋ ye a loŋ ko meŋ be lafiriŋ uniformolu la, baajoo lem baŋ? Ate ɲiŋ bukoolu miŋ ye a loŋ ko wo lemu karandaŋ bukoolu ti, safeerilaŋ bukoo i be lafiriŋ wo la. I ko karambuŋo ɲiŋ faŋo la bundaa to jee, a ka munta dinkiraa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka ɲinnu bee waafi jee le. Wo ɲaama faŋ ali naa naŋ puru ali ye kafu ate ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo lemu Tallinding Islamic Institute. Niŋ i lafita kumakoyi soto la jee, Seh Alhaji Ceesay kumandi a la nomboo 2324-1981, 2324-1981, walla tumaa ɲiŋ nomba kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lemu 362-3211. Walla i ye ate ɲiŋ Seh Abdoulaye Njie a kumandi a la nomba to, 265-1450, 265-1405, wo nomba ɲiŋ kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lemu Seh Abdoulaye Njie ti, meŋ ye kankulaaroo naa fee naŋ jaŋ wo lemu Seh Alhaji ML Ceesay, meŋ mu director ti, Student Affairs. Ali abaraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM Radio nooma 94.7 fo saama inshallah, talaŋ 11 ŋa naa ŋa tenteŋ kibaaroo la. Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang.